Sia wakil presiden wak partamo wak yo? Partamo, Soekarno. Soekarno tu presiden partamo, nah nyo wakilnyo. Wakilnyo, wakilnyo, oh. Soeharto lah. Soeharto tu presiden kaduo, nah nyo wakil presiden partamo wak. Nyo urang Minang mah. Oh, urang Minang, urang Minang sapo nah? Haji Agus Salim nak? Tu mangko sekolah tu jan cabut je. Ko wakil presiden ndak je tantu deh. Nak pai ka bukik santa lah. Bia nak tantu dah wakil presiden tu. Museum Rumah Kalahiran Bung Hatta talatak di Jalan Soekarno-Hatta nomor 37, Bukittinggi. Di rumah ko Bung Hatta lahia dah. Bung Hatta maabihan maso keteknyo sampai umua 11 tahun di rumah iko. Museum ko dibukak untuak umum dah, dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore tanpa dipungut biaya. Kan lah tahu dah nak, wakil presiden partamo wak. Lah tahu bana udah kini tu. Sia yo? Insinyur Soekarno.